Sitshona namntwana. Sishonile baba lishona njani? Hayi siyatshona. Siyashona. Hayi bongavuke umzimba ukhathele. Hayi kodwa everyday uhlala usitsho njalo samfusha. Umzimba ukhathele. Kambe sho into ezayinika omfusha yona leyi. Into kambe sho siphilele iOrap. Akusela ndaba ke nsako nalokho zelini ngale kuthiwa iOrap iyabhalisa so sabhalisa iOrap ngicela ukuthi uthole uzovalile igabha leliya. Hayi salungisa. Ngiyabuya sokha. La likhaza sure. Mama ngiyabuya. Sikukolwana manje. Indlubu yatshalwa. Uyakuthakisa lokho ukade umzimba kunona yena sure. Hayi. Ngazi ukuthi ngamkhipha kanjani empilweni yethu. Ucela ukuthi umkhiphe. Abakwazi vele laba ngiyababona sithi abakwazi. Hayi Wazalazo umntwana. Indaba engiyibonileyo. Ay indaba ehlambani abone into nami. Lawe sizwile. Usizweni. Umamgobhozi phela mina ungangithini ngendaba zabantu. Ayeke she. Uyabona umkhakho. Umkhakho lo uthanda abafazi. Uyabona lo ntombi lo. Sizwile nzakubetha. Uyabona mana ngutshele. Ungazi ngamoya mntwana. Uyabona lo ntombi lo vele eGoli. Bona ngani isifihlilwa oyenzani unuka ngcono kule toilet. Ubani athonga umbhale lo. Ayaya mntwana amizi abantu seyichithile lo. So sechithe wami. Uyanginika kwenzethu ngutshele mntwana umkakho. Hayi ndakushawa namntwana. Namntwana alimana khona apho mntwana. Asambe ngiyakutshela ukuthi umkakho ungaphi. Asambe ngiyakubonela iplani. Asambe. Nanya. Nama feelings Nama feelings Nama feelings Nama feelings Ukuhlukuluza lokho esilwa lawe Wena uthozakala. Kwenzakala la. Hawu namntwana. Namhlanje